Hallo du, schöön, dat du dor büst. Graad in harten Tieden is dat so wichtig, wedder to'n positiven Denken torüchtokamen. Af un to vergeet wi dat manchmal in'n Stress von'n Alldag un kaamt in ene Spiraal ut negativen Gedanken. Positiv to denken verbetert nich nur allgemeen dien Stimmen, sünnern gifft di de Kraft un hölpt di, mit Stress ümtogahn. To'n Anfang söök di en ruhigen Oort un maak di dat kommodig. Kumm hier an, in en Positschoon, in de du di wohlföhlen deist un de tokamen Minuten verbringen deist. Föhl, wo sik dien Lief nu heel utspannen kann. Nimm de Ünnerlaag wohr un maak de Ogen dicht. Mit den Ogen to kannst du mehr un mehr in dien Moment ankamen. Du dröffst di nipp un nau op dien Atem konzentreren. Allens anner is nich wichtig. Wo strömt dien Atem in dien Lief? Un wo strömt dien Atem wedder ut? Ate deep un gliekmatig in un ut. Föhl, wo dien Lief loslaten deit un du wedder utspannen deist. Markst du en wohlig warmet Geföhl? Markst du, wo goot sik dat anföhlen deit, nur to ween? Düsse Moment nur för di? Ate ruhig un glieks in un ut. Mit jedeen Utaten warrt dien Lief sworer un sworer. Du föhlst di heel utspannt. Dien Gesicht is week. Dien Buuk is utspannt. Dien Arm, dien Hänn, dien Ünnerlief, dien Been un ok dien Fööt. Dien hele Lief is utspannt. In düssen Tostand laat di dragen in dien Drööm. Wo dröömst du di hen? In en Wald? In Bargen? Oder in dien Goorn? Dor, wo du geern büst un de Tiet geneten deist. An düssen Oort nehm di en Ogenblick, üm di ümtokieken. Wat kannst du sehn? Wat kannst du hören? Wat kannst du föhlen? Kettelt di dor Sünnstrahlen op diene Huut? Un markst du de sanfte Bries in dien Gesicht? Söök di an düssen wunnervullen Oort en Platz to'n Daallaten. Du kannst di hensetten oder liggen. Oder hängt dor sogor en Hängematt? Du kannst de Wulken över di sehn. So leicht fleet se weg. As bald Gedanken in dien Kopp opdükern doot, laat se eenfach so leicht as de Wulken sweven. Laat di drieven. Geneet den Moment vun Ruh. Heel bi di. Denn laat de Gedanken to di kamen. Du kannst se hören, du Kannst du föhlen. Oder aver ok as Wöör vör dien inneren Oog sehn. Nehm de Wöör in di op. Ik warr di nu positive Sätze seggen. Un du kannst se wedderholen, so as di dat op best is. Stell se di vör dien inneren Oog vör oder snack se lies mit. Ik föhl mi utgleken. Ik frei mi op dat, wat vör mi liggen deit. Ik bün vull Tauversicht. Dat Leven meent dat goot mit mi. Ik bün vull Kraft un glööv an mi. Ik dröff dat Leven geneten. Ik gah ruhig un achtsam dör den Dag. Ik frei mi op dat, wat vör mi liggen deit. Ik bün vull Mitgeföhl för mi un annere. Ik bün weertvull un heff so veel, wat ik de Welt geven kann. Ik leev mien helen Lief un geev em allens, wat he bruken deit. Ik bün vull Vertroen. Ik bün seker. Ik gah mit mi sülms vull Leev üm. Ik gah mit Freed un Licht dör den Dag. Laat disse positiven Gedanken op di wirken. Wat maakt se mit di? Asbald se en Deel von di warrt, laat düsse Gedanken di nipp un nau füllen. Halt dor en poor von de Sätz in di na. Ik verlööv mi, glücklich to ween. Ik bün heel richtig, so as ik bün. Föhl, wo goot sik dat anföhlen deit. Du an dissen wunnervullen Oort. De Gedanken breedt sik in di ut un warrt mehr un mehr en Deel von di. Is dor noch düsse ene wunnervulle, positive Gedanke, den du di sülven seggen möchst? En Satz, de positiv un goot för di is, de sik dörch un dörch goot anföhlen deit? Laat düssen Satz in dien Lief utbreden un laat en breet Smustern op dien Lippen opdükern. Ja, genau so. Wunnervull. De positiven Gedanken in di dröfft den helen Dag mit di gahn. Segg langsam Tschüüs to düssen Oort un kumm langsam to den Oort hier un nu torüch. Mark de Ünnerlaag. Nehm en depen Atemtog in un ut. Nehm wohr, wo goot sik de Gedanken anföhlen doot. Möchst du di sanft bewegen? Maak dat, wat sik för di goot anföhlen deit. Asbald du so wiet büst, maak de Ogen apen un gah in düssen wunnervullen Dag.